မြန်မာနှဝချင်တဲ့ကိုအစဉ်တစိုက်အားပေးနားဆင်နေကြတော့ပရိသတ်တွေအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင့်။ကျမတို့ရဲ့ channel လေးကနေပြီးတော့ပရလောကနဲ့ခမီးရဇလံကောင်းလေးတို့ကိုနေ့စဉ်ရွေးချယ်တင်ဆက်ပေးနေပါတယ်။ဒီကနေ့မှာလည်းပရိသတ်တွေနားဆင်ဖို့အတွက်စာရေးသူနန်းကြောင်ကိုရေးသားထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သူဆရာဖေနဲ့မြားစင်းခုနှစ်ဖော်ဇလံအစအဆုံးကိုတင်ဆက်ပေးသွားတော့မှာဖြစ်ပါတယ်။နနက်ခင်းစေနိုင်အချိန်ခန့်ရှိပြီဆိုပေမဲ့လေအေးအေးတက်ကပြောင်းသွားသေးပါဦး။ဒါပေမဲ့နေရောင်ရဲ့ထိတွေ့မှုကြောင့်အပင်ပေါ်ရှိတဲ့နှင်းရည်တွေကမရှိတော့အဲ့ဒီချိန်တပင်တွေအုံမှန်းနေတဲ့တောတန်းလေးမှာမြင်းလဲတစ်စီးကခက်မှန်မှန်လေးပြေးနေတယ်။အဲ့ဒီမြင်းလဲလေးပြေးလွားနေတဲ့မြေသားလမ်းလေးကနှင်းရည်တွေကျထားတာကြောင့်ဆွဆွနေသေးတယ်။တောတန်းလေးပေါ်စီနေရောင်တွေကရှက်ပြာကျနေတော့မြင်ရသူအဖို့တဘာဝဆန့်စွာချေမုံထားတဲ့ပကြီကားတစ်ချက်ကြီးပမာလွမ်းမုံဖွယ်ရကောင်းလာပါတယ်။မောင်ဖေဟာသူ့ရဲ့နှုတ်ကနေဂါရာတပုတ်ကိုတီတူရွတ်ဆုံနေတယ်။ဆရာဖေကျုပ်လေဖြစ်နိုင်ခမားစင်မှာပညာသင်ယူခြင်းနဲ့ဦးတောင်းတရင်စကားကြောင့်မောင်ဖေဟာတစ်ချက်ပြုံးကကျုပ်ကဆရာတဆူတော့မဟုတ်သေးဘူးဦးတောင်းတယ်။ကျုပ်မှာကသင်ယူစရာတွေအများကြီးရှိနေသေးတယ်။ကျောက်လေးလာရအောင်မယ်ကျောက်ကလည်းအခုချိန်ကလိုက်မယ်လို့ပြောတာမဟုတ်ပါဘူးကျောက်ရင်ထဲကဖြစ်ချင်တဲ့ဆန္ဒကိုပြောပြတာပါအော်ဒါနဲ့ဆရာဖေစီကျောက်အခုညတစ်ခုလောက်တောင်းကျင်တယ်ဘာများလဲဦးတောင်းတယ်အော်ကျောက်ကအရင်ကအတော်လေးဆိုးခဲ့တော့ကျောက်ရောက်ခမကြီးဟာသူ့သမီးကိုစိတ်မချဘူးထင်ပါရဲ့ကျောက်ရောက်ခမကြီးရောသူ့ဖခင်စော့ပွားကြီးရောခုတည်းတုတ်သမီးအနားမှာရှိနေသေးတယ်။ဒါကြောင့်ကြောက်အခုနောက်ပိုင်းစေးကုပြီးစုထားတဲ့ငွေလေးနဲ့သူတို့အတွက်ရည်စူးပြီးကုသပြုအမြပေးဝေခြင်းနဲ့အဲ့လိုလုံးလိုက်ရင်သူတို့ကျွတ်လောက်သွားမလားဆရာပေ။ကြောက်စိတ်ထဲမှာကုကုကိုအပြစ်ရှိသူလို့ခံစားနေရတယ်။တိတ်ကိုကောင်းတဲ့အလုပ်ပဲလေဦးတောင်းတယ်။ခမားလည်းကုသရတယ်။ခမားစိတ်ထဲမှာလည်းသူတို့ပေါ်တည်နေတဲ့အကျွေးဆက်လက်ရလို့စိတ်လည်းပော့ပါသွားမယ်။ဒီလိုကုသိုလ်ပြုဖို့အတွက်တော့ကျုပ်ကူညီစရာတော့မလိုပါဘူး။ဟိုပြန်ရောက်ပြီးတင့်တော်တဲ့နေ့မှာခမားကိုယ်တိုင်စီစဉ်လိုက်ပေါ့။ခမားမိန်းမလည်းဝမ်းသာရှာမှာပါ။ကျုပ်ကဆရာဖေလှုပ်ပေးရင်ပို့ပြီးထိရောက်မလားလို့ပါ။ဦးတောင်းတည်းရဲ့ကုသိုလ်ပြုအမြပြေးဝေတာပဲ။ဘဲသူရဲ့ဘဲဝါရဲ့လုံမမဟုတ်ဘူး။ကုသိုလ်ပြုတယ်ဆိုတာဘဲအချိန်ပြုတဲ့သူတိုင်းမှာအကျိုးရှိတာကြီးပဲ။ဟုတ်ကဲ့ကျောက်တဘောပေါက်ပါပြီကျောက်ရခမကြီးစုံးပြီးနောက်ပိုင်းကျောက်မိမနန်းဆိုင်ခဲ့အောင်ကျောက်အတက်နိုင်ဆုံးဆစ်ချမ်းထောင်ထားရပါလေငါးပါးသီလာနဲ့အတက်နိုင်ဆုံးစောက်ထင်းတယ်ဒါပေမဲ့ကျောက်ရခမကြီးပေါ်တာဝန်မကြည့်သလိုခုထိခံစားနေရတော့မယ်ဒါကခမရဲ့ခံစားချက်တက်တက်လည်းဖြစ်ချင်ဖြစ်မှာပေါ့တဲတဲ့သူကတည်သွားပြီးပြီပဲကျင်ရသူတွေကကိုကိုကိုအပြစ်တင်နေလို့ဘာထူးမှလဲလုံးဆရာရှိတာကိုသာအကောင်းဆုံးလုံးဆောင်တင်တာမဟုတ်လားတိတ်မှန်တာပေါ့ဆရာဖေရကျုပ်ဒီလိုမတွေးခဲ့လို့နောင်တရီနဲ့အချိန်တိုင်းပူပန်နေမိတယ်ခုတော့ကျုပ်ဘာလို့ရမလဲဆိုတာသိပါပြီတာဓုတာဓုတာဓုပါဦးတောင်းတယ်ကဲဆရာဖေနေ့လယ်စာသုံးဆောင်မို့ခရီးတစ်ထောက်နားကြရအောင်တော်ကြနဲ့မိုးတက်သွားရင်ခတ်မယ်အဆင်ပြေသလိုသာလုပ်ပါဗျာဟုတ်ကဲ့ဦးတောင်းတေဟာလမ်းဘေးရှိဇင်းငယ်တစ်ခုရဲ့ဘေးမှာမြင်းလဲကိုရက်လိုက်တယ်။အဲဒီနောက်မှာတော့ခွန်ထီးအမျိုးသမီးထည့်ပြလိုက်တဲ့ထမင်းထုံနဲ့နေလယ်စာစားလိုက်ကြပြီးနောက်ခီးဆက်ခဲကြပြန်တယ်။ဆရာဖေကျုပ်တင်းကျင်တာလေတစ်ခုမေးချင်လို့မေးလေဗျာဒီလိုဗျာအထက်လမ်းဆရာတွေကအောက်လမ်းနဲ့အတိုက်ခံတတ်ရတဲ့လူနာတွေကိုစေးကုတ်ရင်အမေရရင်တို့မြောက်ဘက်ရှင်မတို့ကိုချုပ်ခိုင်းထားလိမ့်ရှိတယ်အဲ့ဒီ net တွေကအောက်လမ်းကိုနိုင်တာလား ခမားနားလည်အောင်ပြောရရင်အဲ့ဒီ net တွေကအောက်လမ်းပညာကိုစောင့်ရှောက်တဲ့ net တွေပဲခမားသိအောင်တိကျပြောပြရမယ်ဆိုရင်တော့အောက်လမ်းပညာရုပ်ကိုစောင့်ရှောက်တဲ့အဆောင်တွေက1မြောက်ဘက်ရှင်မ2ယောဂရော3အနောက်ဘက်ကရော net ဝိဇာ4စัจ ्जा ကရော net ဝိဇာ5မြောက်ဘက်ကရော net ဝိဇာ6ရည်ရင်ကရော net ဝိဇာ9
Zagagoro noiza. She. Nogoro noiza. Go. Sogani naji. Tase goin naji. Sati. Oyo naji ne. Sane. Nekyu naji so vishide. Miaobashi mae mobinyaria. Goro liba mobinya. Ozogani liba mobinya. Aula ponaga. Alawaga mobinya.老外古代来也古代，俺们莫别娘如果上街家玩嘞，这边得什么得也么得不么，谁看马路来办嘞？俺来来别娘也如果上小店别娘上那对呀咯，对，雪片机雪片嘞那面，那包包半沙不露嘛没完呐，到别位别站那面，来，我先进来，啊，高明些呢。茶毛票毛牛那面可能米票那面是一边东西可能没那面过过灯过灯过那毛的皮夹嘞而里一来两边家上那美女呀美女那么阿拉瓦嘎么波那嘎么波里达拉么比东西东龙么而里那对皮夹嘞一来两来家的西亚里哈哎，那对个背后的声音嘞！啊，他那么别鸟的个上来，那没有个表表演呢？对，那面积里吧，十多亩哈的那面积，你在家没？到，我都叫你们，来，你那打，我来那打，操，马德里那没？可能别妈没？是，打的那我让上校公道，那没面别家嘞。毛别娘瑞搞了安那大伯，啊，恐怕被对家对老的吓皮呀！记住吧，是啊，阿多留恁生的不够吧呗？嗯，老给别娘也说了，来了等于老母公来嘛屋屋当的，小婆哩对媳哩，姐姐阿头哩都得哩，阿里路说了没有？屋当的毛奶奶明来哩哈，退休找人哩是还是有消息来给呗？没家给妈为武当的也学皮的，中午刚做的三宝六两面的鸭呗。武当的来学我们三宝六个面来鸭来的，你那个表学没？面来个宝六看得多忙的来的，面来六七连是印尼西亚白手忙我来的。嘿，阿哥罗边那边，西亚朋友巴拉的，我哪来的啊？武当的也是你南山看啊。王大阿呀，谁叫你的？就看那那位表妹到南山看，是要我来照顾庙里老伯。是啊耶，要到一些那边嘛表妈啦。就嘛个上夜是要留的西路吧？给妹妈耶，是要陪阿半边到下，因为将来有那个，好给包个。来我表是啊，太麻烦，阿娘陪阿半边。因为家里都上毛病，好给我有当的，就到俺老庄那边把碰见事有变没？好给我下呗。但呢，就要看毛六哥遗嘱比一路表的也加耶，谁有拉配没呢？嗯，就个可以穿的呀，拉棉的有当的，就拉皮车嘛，拉皮马，木棉的一路转，就对面大路宽手话嘞。武当的也没得米哈，都也开门撇多，阿该看你。开门撇多也表母哈，阿大龙阿太阿表嘛，是阿陪一包宝贝有的个，来来来来，心里那个得力他米的。一人那米帮我是阿陪在路边边的伢个，都也挨骂的嘛。看没了，少把鸡肉没给撇多吧，阿为啥阿对对呢？来样弄啥多来了，挨骂骂开的。是阿陪哈武当的也挨骂。因为将这块面东上边的呢，都别人店家背的西亚罗城边那个里的，西亚边边那边的那么老，武当镇上都也是你哟。没嘛耶，阿啥罗西亚边啊，路眼熟了，我地老都没听木了阿啥几个，都过没打坐，拍下上一看热闹的那些木啊，那当面别帮阿啥罗，阿别嘛嘞，越多越高越得劲哦。有个所有牛干的改天别来帮我提，啊啥送表表个亲妈看朋友嘞？南山看来，要家别都表的面个南塘米，哎呀，今年的米嘞，
ငါဆိုင်ခင်ရဲ့မိငယ်ဖြစ်သူဟာလောကီအစီအရင်တွေကိုတတ်သူပြီးပြီရတနာတွေကိုစိတ်ချရတဲ့နေရာမှာတိုးဝက်ပြီရတနာမြောက်နေရနေရာတဝိုက်မှာလောကီအစီအရင်တွေအင်းတွေကိုမြောက်နေလို့အကောက်ကွယ်ဖြစ်ထားခဲ့တယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီရတနာတွေကိုတော်ရုံသူတွေကယူလို့မရနိုင်ဆရာဖေလိုပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့လက်ထက်ရတနာမြေပေါ်လှူဒန်းလိုက်တာကလူရဲ့မှန်ကန်မှုရှိကြောင်းတွေ့ပြီးသူကျင်းနေနေမိပါတော့ เสียเพ่หมองเนี่ยหน่อยเลยเมียนเลยล่ะทีชูตอเลยสิลั้นตัวนี้มาปี้ลั้วนี่เลยมองเพ่เมี้ยงอ่ะเมี้ยเสียเลยสิเลยอะแม่อู้ต้องเต็มไม่สิรออู้ต้องเต็มกูซะเมี้ยอ่ะเมี้ยร่อมเหมบ่มองเพ่เมี้ยเปียวเหมโซแล้วเปียวหลอกเสียเอ้ยหลัวอตอเลยอเมี้ยเมี้ยถูเลยงาแล้วตู่เมี้ยนี่ล่ะกูหน้าถ่องเองเมี้ยอ่ะเมี้ยเสียเลยป่อล่ะเลยแกเมี้ยบ่เมี้ยมาเลย เสียเราไม่เอาเปล่าเลยเดลีว่าอัตชูนี่สุราพาวเปล่าเลยอ๋อเดลีว่าอัตชูนี่สุราก็เดจิลีบ้าพออัจฉริยะไหมอัตชูลิจิงงงเตียทันนี่เนี่ยปงสันเนี่ยทันเอาเปล่ามาไปเดจิลีว่าสุราก็เนี่ยยี่มีลีรีก็เปล่าไม่เหมือนเลยตีบิดาไปเจ้ยี่เท้ากูทราบอยู่อัตชูนี่ทีนี้อ่ะ นักเข้ามาตั้งเสวนตั้งเลยชูไปอะไรถ้าเลือกกูเลยนักเข้ามาตั้งเสทบไปอะไรนี่ยี่เท้ากูจะอยู่อัตชูนี่ทีนี้อ่ะเราเวนตั้งกูนักเข้างานในตั้งเสชูด้วยมีว่าปงสันพันดีพิลล์ไล่แต่ประจับปากกันเลยถ้าตั้งเลี้ยวเท่าไรต้องมีเท้ากูจะอยู่อัตชูนี่ทีนี้อ่ะชาวปอสีไล่แต่มี ไอ้ลิงทาร์เลยชาวบ้านลีกูชุดตุ่นยาเลยถ้าแต่เลี้ยวนักเข้ามาตั้งเสทบไปยาเลยลีเท้ากูจะอยู่อัตชูนี่ทีนี้อ่ะเราว่าปงสันพันดีทาร์เลยเป็นสับปากกันเลยเลี้ยวชุดตุ่นมีไอ้เรื่องนี้ทาร์ได้เลี้ยวเปียเท่าไรแต่เนี่ยเต็มยงงามไม่แน่ใจเลยจีนัยก้าวหน้าบ่เป็นยาเสียนุ่นเนี่ยว่าจะน่าเสียนุ่นมีไม่เงี้ยส่วนสิ่งที่เราต้องพูดในหน้าบ่กว่า อ๋อแต่มาเรื่อยๆเลยจะมีเรื่องตุลิการอเขยแม่ผมมาบอกว่าน้องมาไปเขาเดี๋ยวมาไปเสียรอยเงี้ยเจ้ามือเลยอากงน้องก็ไล่ไปตีนายแน่ไม่เอางาอดอลีชี้จมีเลยอ๋อแต่เนี่ยอุตังเดี๋ยวไม่มาไปเลยยืนหน้ามีบงเนี่ยยืนหน้าเลยฮะเนี่ยต่อจะวิสุรศิวะอุ้มละศิวะศิเลยแม่มาไปอุตังเดี๋ยวอยากมาจีอา ลอกอีสีนุ่ยเลยแต่ดอกยันนาหัวทาร์เนียนามาลอกอีสีนุ่ยอีนุ่ยชัดทาร์เลยไหมดาวมันตีไปลอบ้านในยูมีเรตุรีตัวการอ่ะอันนู้นอันนี้สีเดียวมาไปถ้าเจ้างาดียันนาไม่บ่งก็ลักขันไหลตาอันนี้ยันนาไม่บ่งก็สวยไปเนื้อสังเขยไม่เห็นกูเลยมันจมลงแต่บ้านในสีนี้เกเรตัวพ่อเกศว่าจีอ่ะบ่ถ้าเจ้างาคนนี้ตาตาไม่เนี่ยตาตาหน้าเราตัว ยันนามีบ่งอุลูลักขันกีราเวดีลูเจ้าตู้ยังมีบ่งนับปางลงจุลปั้จาวิมหกล่ะฮึมหกบาร์เลยแต่สุดอุตังเนี่ยตู้ยักขมารุกอมจุดเดบุลุทิมีลูบ่ลุนี่เราป้าเจ้าตู้รู้จุดตัวบิลมาเปล่าเลยอะไรมาเพ่แต่ดีลูสีเดียมาเปียอุตังเดียตู้ยักขมารุกอปอดาวิมจีเกอตู้ยักขมารุกสีสีฮะตู้ว่าหลังก็จะลบไปสู้กันได้หมดละเออ ตัวกูตัวอพยพสิตัวลูกข้าร้านนี่อะไรกูตัวอพยพอเมียเว็บเรียสุรากะเตบีเรตัวตัวกะอัตตาทาและสิกูตัวอพยพลูกเรนเนตัวเทส่งกูตัวยาเรอเล่าไปเนื่องจากการอันนี้เนี่ยกันเลยตัวยาวจ้าตัวมีบารีตัวเล่าไปชาวบ้านล่าสุดไปอุตังเดบอเจ้าตัวเดมตัวลูกจ้าตัวยาขมารีจุลล์ตัวเรศไปไปเชิงตัวอลูปอไปที่เรียนพี่ไปตัวพี่ตัวยอดว่าตัวลูกข้าร้านยังไม่เลยดีรอดีลูว่าอาลงตัวอจูสีเดอลูโมมาลูเตมูลาเมาไปฮ่าเขาทำไปเนาะเมาไปเหตุทักขันกาจ้าเมาไปหาเมียเล็กกว่าเมาหนีเนี่ยจีนเนสับยงได้มีบาร์เลยเมื่อเช้าเกี่ยวมาเว้เมียเล็กเลยฮะพอนี้จังหวะอุตุเนี่ยก็กวนหัวตัวแค่เลยมีจ้าตัวยังเนี่ยก็เปลี่ยนเลยยอดสีเดอกูติสีเดอละ YouTube ลูกฮิตันไปไล่เดมีฮิตันเจ้าเสียรอหาเจ้าสองเย่เป็นเด็กกากันเลยแล้วจีบี
Pian la vi la de gali mao pi. Tien ma, tien yang pa vi pia. Eh eh, pian ma la yo po. Eh se en hai yu la o. Nek ya ma goro si la kero. Tien ma pia. Mao pi le mienji o leya ne pio pi nao. Mien zong ne o te ga. Mimi ni de chang zhen bo ku da la kere. Sang ka tam ya mo. Me cha ke ma ve ee da ka te te la bi. A mao te ka le jisu la kere. Mao pi le na yi waka te ya ta mi nao. Te ya pio pi ee po pi se ni de che. Mao pi, ee pi la. A sang shi di ka go a ta ya kao ga. Shen tan wo wei lu ku cha la ya la mo. Ee, ma ee de wu ai sa. Mao pi le pio pio su su ne. The girl put me like dog. Song Yanji will show me two pump yanny, the ice and would relay are. Who? The girl pull it down and lay a chachi do on her away. La Isa, a tail on it. Isa will not on it. Mopu let the girl pian be like day. I can't dream him, my yinazi me yet a ling up chinchatari. Mean a tree of wall and blue mopu ye. Me are a chase on our daughter senior to do on yard on it. Nga chang o piang la de sui le. Mi a kai tuan ni yara ne. Nga lu sou mo mre u gua. Ho pa gua. Tane, mi o. Si di nga yoko a doli na sa ni lao yopo. Di di la to di ba ye. Tane mi ngu piang zia le shi lu. Ai sa ha. Tu ye e tao ne ga a ya wutu du ko nai to lu. Mao pi ye le te o te lai de. Mao pi ya e li pi si liu ji yin. Daga tan le be. Eh, di tan le li ga. Di di ka nga yua u bie no. Nga u pua nga u bie lai da. Belo tong a la le. Belo jo si le su ra. Nga te chen ne mao pe. Tan le a tong biu ni a ro. Go le ta se mi. A shi miao dong si o jo bie bi ro. Le ya le ne tan le go gai mi. Mi pei te ka ga ra go tong sa kuna ka yua me ai sa. Eri gata go tongsa kuna kao yu bi. Tane ngu ne tatami soye anau yye. Tane na tatami anau miao yye. E nga tatami miao yye. Boudabu tatami ashi miao yye. Jada wri tatami ashi tang yye. Taucha tatami anau tang yye. Sane tatami ashi yye. Yahu tatami tang yye. Eri yali miyana go chobi cha cha taimi. Tan lia go gai. A ko nga byo pya me ka ra o ko na kaw tet me yu so ya me ai ka ra ga ro zaya sat ko zayan to yo za yi tet be zaya tat ni zaya pe ti zaye ti nya zayan de tu zayau te yo di ka ra yu pe no man pa pa ne mi mi a lu shi ya kai sa ro ko a mai bya da ma ma ho mi mi shi ni de yan a tai kai ai ni ye shi ni de kai sa ro ko So say quasi bo a mebia. A chainia mimi tindalo bulo nine qua. Dowle nizzi bulo yame. Quanaya between Saturday two chassi day. Then lea de suraga. Shan and all shed you game with city. Mimi o madia the pituta a kicks up madam ya pia city. Mimi oza anna temia city. Yaza dago yashi city. And yan tatu a pieta dugo pia city. The yer the city go nine city. Mimi Twalia sound hane, I sa. Ain't ma so mimia de ni ama tame. Mimi ain't wama ain't a pin seal mina movie. Nga ain't ye jahu the mia shinze lo subido. Then lia ne lidema. Chicka that I coat. The native chip boma lo be. A ye jango shinze gizzy de. Jan shin le busy de. Maganda pinna rene. Mimi ain't wo takai lo miau bogwa. Matane mire ainu pisirigo, Taliana tapi a mebye. Eri yama shini de Magana yaruko, piesi, piosi rabo, I sa. Tale a donga gemulare. Nyashimi dono yare logi a sound kubo. Ha, Jesu tenida, mapia. Ma poa logi a sound lube biolida. Nale do see decha mebi ma domo, decha malida gua. Nale mebia maladillo mule soundia. Siaro si jaro le me mi yelo. Akuro a techa a kong tiya bi. O, gara guro yibyo no. Alumia tiro jamme ya oma. Iwa gua.
Mau pilih cara aku pilih bawa jipi lagi. Aisyah ni, kata Yita le pilih aku wanita ayah julo, sampai ane senda kali de. Erika cama mau pilih, jinak si mili ni guninga, ayah cama lelang mina, macam ini ibu tak kebaro de. Nanti ni mina ke lice tu naja, mau pilih dia ayah kani nula kiri. Mau pilih, nubi lah. Nubi Aisyah. Siaro aku kau kalah lo. Ni nanti lah ume. Pih tua lah uno. Ngalah senja sampai tua lah ume. Iba Aisyah. Mau pilih ni nanti pinau. Siaro ye jangan bosi otak lah kiri. Siaro ha. Si mili buzo tarik payah jangan si mana ni tak soalnya tani le. Mau pilih siaro ye naupe adangnya kuama tami. Payah jangan tama sampai romu ni le. Budaya jawara mereka yudi soalnya ukah korolai de. Jawala wilad galu mampi. Tiapa jawab apa pia? Siapa kisah yang sahaja nama? Akak ke si di la mampi. Tiapa masih apa pia? Akak ke masih yang sahaja nalo, bapung le wanda wai. Di dekat mampi doya meniaga, musuh mah tang me mampi. Eri musuh mah tangye tangji aja mah, uzin tapi dah surasi deh. Tu jalan ni aja mah, mengelir ya, kudu lah tengok mu di ini pini cari deh. Dah jauh mau pia Eri juga tua bi, jadi nak aku pesen beli apa? Di mana pia? Mana mule nane kisah biro mau pia? Di mana pia? Mau pia le mana lina ne kisah deh tukar la ke deh. Musuh mata ha, tahun ini mula siapa mati siwi, awalnya ni lanci, memati ha, ni awalnya ko kampiuga ini le hansi biro, musuh mata tahun ko jare, eli tahun ha naji le lule nemaji le, eli iya ko yapo, ni leu atole asai bi mami ni jare, mau pe, mili kau tua me kia atole la, iwe le mau pe. Mau pihah melonggu sombai lo ayu kandelu pimu bila nama ro. Mau pih, di dekat ro mengeliru kisah sembia mana tu de. How deh mau pih, musuh mah tau ye tangji juga mengeliru ha, tengoku ti pini cara de. Oh, dahso di dekat mengeliru ni pada ya me ayu solo, ngam nama meniru mau pih. Iba gua, mesin bila ni ama ni bo gua. Ngah, pihon aku pihon aku lupa pihon mahmu, mesti mubuhan eh. Ngah na, mesti pihon aku dah melalui mula. Ngah belum mahmu lalu bulu kiri bila lagi. Jisu bang mau pia, mula bawa mau pia. Ngah sini tu, ngah na mahmu tawar sini siapa mahu gua. Tangan lemu, ni leli hati biru tuan ni le. Acheh aku lalu lola le. Hoi ya, ni ni ada memang terang tau naji ha. Ni dera ni lara ni emya. Hoi ga ni ni ada memang terang tau naji ha. Ni kan lara kamera. Tama tau nanti ku pita di sini de. Lihat ane bi mang lara me. Mereka yang mereka melayu tebu lara mau pe. Jauh tu mereka. Papa ni memang ya lo. Di sini liya. Uzin utop pita sih sini beri ma. Ha. Oma, siri bima uzin jawa miring saya bisau ni deh. Mau pilih ni leo, siri ni mah yatten si lai deh. Mau pilih surah dekali ni ala. Di mana pia? Lala, uzin le ni le deh jalur tua la. Atau li le ilawi, canggung ni jaya. Niuro, canggung oma cipta lai, emak kau yuri le si deh. Di mana pia? Mau pilih ha. มีงูจังสาวเย่เอาเท่ามาชีวีเอาพอเทสิโอแต่ละแค่เลยลาดกาลีที่นี่เราดีมาไว้ไอ้บ่มันแน่ใจมาลูน่าชินวิชีเดียร์เราตัวจ้าละบ่อุจิงาสิเลมกูจะตัวเนบุสมบูรณ์เลยเลมกูจะบุตาจังล็อกกี้ปีนี้แต่จวนน่าเลยเสียรอสิโอลูจงเนี่ยเลมกูนี่ต้องว่าละเสียรอว่าที่กาลีมองไปขี้ลงเนี่ยลูกน้อยมาลูไล่เมสุลูกที่กาลีลากูสาวเนี่ยนี่ยังชีวีเจ้ามา
得别罗得得了没得了过年把门票。嗯，大度把乖。毛皮嘞，哎，你伢个，乌镇到比他江马边一十里路嘞，那也没那么绕。下路票，下路票。咦，啊，手机把拉着那么？但米里亚都因为都处于我的路，当我只老你的票。哎，亲，叫那是路的要特别别往那开嘞。下路票，这边罗但米里亚当我特别空枪没去表你路。啊，看那边比路上那差个样的票。给，这个李毛皮，别那路家么嘞？别都硬一些多么嘞？第二天么个骗你家来说了，路那里也高了。这张我被拉开来，刚买天的票。这边罗嘞，毕竟是要需要表明，第二位上面。到那么啊，毛皮哥苏三说进，多啊，别都来先票。哦。都啊，四下陪的，这个马吉罗也别的那个单位有偏心被卖四下喂，对吗？偏，二里路里嘞，路那里有个烤油布，哎，我偏那开家嘞。马皮亚罗，江波他妈去的陪阿江上嘛，十股八台的四米两里路个土泥布做来的，哎，那是外公留吃他呗，二里是外婆嘛，四米两东两我通他的嘞，对米家个马喂。露娜呢？露娜心里一点点要拉家嘞。露娜个明里东要撇边，东要是弄个十几点的我的家嘞。给，我是要陪阿妹。可我要不跟你啊，不老不过的嘞。把我阿露西路，你明里里个哪些大嘞？阿里卡，我你的明里里的干嘛掉个？小弟阿我带大兵。我。大的那丢的面子可能跑这个，啊，接受面子什么？丢的掉个，俺面嘛啦？这的也掉个，俺面办完。给，好吧呗，把脚哭了，这个雷马流的是嘛？不跟我养那些伢嘞，把伢阿罗西罗嘞。到了东阳关，阿罗你来当嘛？天哪亏！阿婆送你来，你送家嘞？比如地瓜阿罗的呀。我若心里那个没听明你表家嘞，大家我若没见那不，明个里可能要对嘛见那没？哈，都罗啊，可明个心里那个没对了吧？你明个里的过啥？就搞个当妈妈嘞？嘿，当妈用的比么啦？搞嘛比明真些，对侬见了啊？你当爷单身的你阿妈，明真可能跑转难受比你阿比吧没？比如地面个里头过来，个老板呢当门谁把门？他说进来点么啦？这个老地当嘛六块能要得？在侬里的你也干嘞？别担心嘛，让我们来。在侬哈打的那表头的么？打的那里面哈担心么？谁也没摸不啦？搞嘛呗？他说在侬背的可以提娃子，我让你嘛看到跑转你也别吧？一边九龙都里过白色被当门开嘛？他说：“俺罗见了没？谁查吧？叫格里比吧嘞。等我来闹他们闹下铺格里比吧。干嘛呗？格里比吧嘞。给啦，你妈罗罗变家呀？伢子是我们部里的明个里也是干收嘛罗，明个里东阳石龙来家多开的。给，露娜仙女，看伢罗家家的一代，伢子可能跑出来，不会被被他们部变家被罗。”地门里东要过了，哟，地有块地啊，现在打来家，没家伙，地里边养了家里没？好开吧，四阿伯，是伢个这边人呢，大妈来开比瓦片，伢子可能跑出来，大妈妈你也别没了瓦片，地娃个有的叫嘞，伢子可能跑出来，人少不马家比瓦片，干嘛比的家里毛皮？没家给马喂。明里东阳地里变来拉开家嘞，给，路那里嘞地里来拉开家为数了，伢子看到跑过不会别被当门婆，不会别迷了，那个老爹过把当门小靠拉开家为了，好给吧，四阿伯，四阿伯哈，二里当妈妈伢子看到跑转难的你阿伯个，上月子呀，四阿伯过上月别被闹变个里的，二里当话闹得钱吗？伢子当时比天下那给的，
ပရိသတ်များရှင်ပုဂ္ဂိုလ်သူဆရာဖေနဲ့များစင်းခုနှစ်ဖို့ဇလန်းလေးရတော့ဒီလောက်ပါပဲနော်နားစင်အားပေးကြတဲ့ပရိသတ်တွေတူချင်းစီကိုကျေးဇူးထူးပဲတည်ရှိသလိုစာရေးသူနန်းကြောင်ညိုလည်းကျေးဇူးထူးပဲတည်ရှိပါပါရှင်ဒီဇလန်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးခဲ့တဲ့သူကတော့ကျမတကူးမိပဲဖြစ်ပါတယ်ပရိသတ်များအားလုံးပဲကံကောင်းခြင်းပျော်ရွှင်ခြင်းကျမ်းမာခြင်းတွေကိုအစင်ထောက်ရပါဆိုင်နိုင်ကြပါစေရှင်